ariko shiri ibyo muri shiri Izo nani umva natibona ibyo ndikunda kubona ubu buzima jewe naburushe no naburushe urushe niki ariko naburushe sheri umviriza ubuzima bwo kurara inzara ubu mbona gutejewe ubona gutejewe umukobwa mwiza nkanje mwaza ndarara inzara vraiment umviriza sheri ubukene ni ngwari kira y'umuntu akwiye bako muzo sheri ubukene isheri byihanga okay sawa gumana n'ubukene bwawe nanje ngiye kurondera aba mu mafaranga oya no bebe jewe sinshobora kugumana n'umugabo w'umukene sheri nihanganiye sheri sinshobora bebe kuvanye kure none gisigura yuko ndoza ndarara inzara Ivyo nibikunda iwanje. No, Queen, umviriza Queen, please. Subiza ishoko shimuntu. Sinshobora. Namaze ukubwira fazo mbabarira ndeka ngende. Ubu buzima je ushobora kushobora. Ubu ushobora kundaba jewe. Ndi I class, umukobwa mwiza. None ndabizi nanje ndashaka kwambara neza. None sheri none muzika ariko. Ndashaka gutwika nk'abandi bakobwa. Sawa ariko umviriza Queen. No. Nakubwiye sinshaka. Numviriza kwanza Queen, subiza ishoko shwaza muzibira bese tumvikana. Nagiye. Ariko none Queen. Sinshobora gusubira inyuma nagiye. None ariko ni wagenda usiga ngahaje. Ndagusiga wenyene. Gumana ubwo buzima bwawe bwo kurara inzara jewe nabwo noshobora. Iwacu urazi amafaranga dufise. Bebe none urazi ubutunzi dufise iwacu. Ivyo vyihorere bebe none ndabaho gute jewe. Basi nyakirira ikibanza ishire mu kibanza canje none aho naye rondera uyundi mukobwa mwojana mubwo buzima bwawe. No, please. Sinshobora. Fazo ndakwingize shiri subira mu nzu. Sinshobora. Kwanza haguruka ngaho reka kumfukamira. Jewe sindi Imana. Okay? Okay Queen ariko ibuka neza yuko Imana yazagira abantu. None warajanye ngaho yazagira gutari ko. Mukobwa mushobora kujana muri ubwo buzima bwawe. Fazo twebwe muri yo tufise ubutunzi. Turatunze narakwemereye yuko ushobora kuntwara ukabana nibaza yuko uri umutunzi fazo uribuka ibyo wambeshe please Queen reka kwibuka uribuka ibyo wambeshe kahise reka kwibuka kahise Queen reka tubate kazoza Imana yazagira babiri ushobora kuzanira inzara yazagira babiri bebe subira mu nzu please ndakwingiza ndagusabye undeke siko ndagusabye undeke ariko madame siwongire abaje vuhani Sumba bari umutima nk'uwariko. Numva uri kurangora mu bwenge. Bizanda kugira cyanyuma. Please. Sinshaka kundondera. Sinshaka no kubona nimero yawe muri telefone yanjye kwanza giye kukubloka ni wacu sinshaka yuko uzi wacu. Twatawuranye.
Abakera barayamaze bati umukene na nyina aramwanka. Kugeza isaha n'umunota sindasobanukirwa icyatumye kwinamemukira. Ariko mana yanje byo bari ubukene. Ko namuha icyo ashaka cyose, nkamuha icyo yifuza cyose, ariko nicyo gituma afata impamvu nk'iyi. Oya no. Aribagiye yuko Imana ihezagira babiri, akibagira yuko ubukene ari ingwara ikiri umuntu akuyemo ku mumunsi. Ndimo ndagenda nibaza yuko ari indoto, ariko si indoto. Gusa negerezwa kuja guhaho gusaba imbabazi. Akubita agatima membero yibuka iyo twavuye. Kuko kurota ndamubura, oya mu mutwe wanje nabirimo. Negerezwa gukora icyo aricyo cyose, guca ku biti no ku mabuye, kugira ndamuronke agarukanira umunezero w'ubuzima bwanje.
Papa Jerry, ni biki? Kunzindukiye ni biki fashe? ahubwo n'Imana ndagusanze. None mbwira ni biki? Ufise ikibazo nyabaki? Kumbona umengo ntabwo umeze neza. Yatari inshuti yacu. Yatari gute? None ugomba umbwire yuko kugeza n'ubu wewe ugifise ibyo bibazo by'umudamu wawe? Umviriza ndakubwire je, oya sibijya cy'umudamu. Oya. Aho ubona je, je kuva hirya y'ejo. Namahoro ndagira. Sawa je ndabizi ko umugore ndabizi ko umugore wawe wamukunda. Ndabizi ko wamukunda cyane. Niyo mpamvu ushobora kubura amahoro. Ariko ibyo nabyo ni ibintu bisanzwe. Umviriza ndakubwire je. Uri umugezi wanje kandi umugezi wanje w'ukuri. Musaza nta kintu kimwe kumugeza. Kuko warambereye famille. Yego. Kumfasha byinshi. Yego. Umva je hirya y'ejo ndiko ndiyumvira ubuzima bwa kila minsi. Nari mu tuyira tubiri. Ndahita ahantu hari agatutu ndahuga. Ndavye hasi muri meta. Ariyo yinambaye. Iyi meta maze kuyifata ndayambara. Kugeza n'ubu nabo ndayambara n'imvako. Uvuze ngo impeta ni kuvako? None gute impeta ishobora kukuvako? Ishobora kwanga kukuvako gute? Ibyo byumvikana gute? Birakuraniye gutahura ariko. Umviza nayo impeta yo bigufashe. Ushobora gufata agasabuni ugashira kwa impeta kivako. Umviza Jay, Liam, byose naragize byaranse. Nakunagira. Nimba nakubeshira. Iyi. Oya yimature basi. Peut-être iyi kuvako n'umunota umwe. Sawa, peut-être iyo bayanse kuvako. Nukurungana gutya wewe. Reka kweli. Habo ibyo nakunda kubwira. Wabibonye? Umviriza. Birashoboka kuba iyi meta. Ari meta idasanzwe. Ndakubwiye kuva hirya y'ejo mubu. Guma nimvira ibyumvira byambaye umurengero. Urazi ko mubise na sirwi. Sasa ariko bura gute gukubita.
Umvira ndakubwire Faso. Impeta. Kugira ngo akuveko. Bisaba yuko tuja ku mufumu. Uvuze ngo Bisaba yuko tuja ku mufumu. Yes. arafise ubufasha gufasha. Hari umufumu nzi. Arashobora kubidufashamo. Neza kabisa kamvako. Yes. None tumubone gute? Ega niyo mpamvu naenda kuzindukiye muri iki gitondo ca kare kugira ngo umfashe, umufasha. Umviriza. Nta gutakaza umwanya. Ahubwo tugende. Tugende ubunyene. Uzomfashe jeje. Uzomugirire neza. Ibi bintu ni vyoroshe nta. Tugende? Tugende. Hasaba iki none? Tugende. Anibaza kutubwira ibikene. Muvuga icyabazanye mwashise. Umviriza muganga. Umviriza. Reka ubwoba. Muganga, je nazanye umugenzi wanje. Afite ikibazo. Reka mubwire. Vuga! Reka ubwoba. Umviriza muganga. Nari mu nzira ndiko ndatembera. Camura niyimeta. Yimeta ndayitoye ndayambara. Mbona yambaye n'uburira mvako. Yarase kuva ko muganga. Ndakine mudufasha. Subiramwo numve. Subiramwo vuga. Urumva muganga. Ari mu nzira ndiko ndatembera. Camura niyimeta. Ndayitora ko nabona isayanga. Ndayambara. Kuvona yambariye n'uburira mvako. Turabe. Narenyukuye kose n'uburira mvako. Turabe. N'uburira mvako muganga. Turabe. Ndakine mudufashe. Turabe ora. Undimbaririze. Kebwebo. Umwana wa Diego. Ukipenda nite kamlele. Niyene aha nivako. Urumva yaramase nivako. Kwega urabe nivako. Musore. Uviriza. Iyo meta ni igitangaza. Iyo meta niyo mu bwami bwo mu kuzimu. Biboneka yuko nawe uri umuntu uhambaye sana. Nimuze tubatunganirize. Uviriza musore, iyo meta imaze imyaka 1200 irondegwa, n'ubu ntiraboneka, ariko uno musi ikaba yashoboye gutogwa n'umunyabuzima. Kuba we wayitoye mu bwami bwo mu kuzimu bamaze kubimenya. Dufashe. Biboneka yuko aho muba, aho mugiye, bagira batangure kubarondera muri ino misi kubwiyo meta. Kieboyebo. Dufashe muganga. Abatunganirize. Uviriza. Abatunganirize. Iyo meta benebo bandu tushoboze hanakure tena sana. None bigenda gute? Uviriza ora. Iyo meta tena na kimwe no bafasha kuko benebo baranduta hanakure
sinobigereranya ahubwo vira uchika paka chika oh uvira ah nimugege ah keboebo ah nimute tu sasa gure nimute tu maramaze nimute tu sasa gure ah ah ah